ole tenet program lo thir tu zong te I suwa ming chibe kabu vek acheu tun tuma hian Sunday school en lok na kan nei chole tandona kumina puitling Sunday school in gan zir tu chu korin le khathon ani a korin le khathon thilfia na Reverend Arlai Chingpuya zia ani hi General Sunday School Department na director na chelai ani ti chuan kan zirlai pakhat na hi thuma hruai ti ani a korin le khathon chungchang soina ani a khang kha chu aziak tu komna te khan an sei nual to boka kal sananga kan zirlai mabak zirlai patni na hi voi don tuma chuang kan ran en lok tur chu ni a thupui tur chu lom thu soina le ko ran ho in then na ti ani ko rana in then na lom thu soina le ko rana in then na ti ani a korin thon khat bung khat chang khata tanga chang som pasari thu ani voinia hian abu chung thu kan zir tan don ti na ani chu ti chuan korin thon khat bung khat chang khata tanga chang ko thu a hianin chibei bu na te ko ran ho ten pathian mal som na andon awanga pathian hena lom thu soi na te tharau thil pek chung chang te soi ani a chang som atanga chang som pasari thuwa hianin ko ran chunga chuan harsan na alo oma chumi pol kani ti na te po alo oma in then ran na khanga wanga in fui na lam thu te in ngai tlom tak le thanem ngai taka polan a hril na thu te ani chu kan zir lai buchung tlang pui tur chu ani ti chuan a Bible chang kan chia ranga soifia na kan nei chho zel don nia korin thon khat bung khat chang khata tanga chang thum kan lo chia range pola pathian du zonga Isua Krista tirkawa a kau le kan unaw pa sos thena chuan korin khuwa a pathian ko ran ho om Krista Isua ti ran mithiang hlim ni tura ko ten hena ram tina kan lalpa anma ni le ke ma ni lalpa Isua Krista ming lam zong ne na ne pathian kan pa le lalpa Isua Krista ne na ta khongai na le remna in ne na omro se atia hai pola le khathon te hi kan ria anga Bible le khathon te kainin lekha kan thon nen hian ain ang lo deuh hlek thina mizoin lekha kan thon chuanin heng lai kainin kan thon chuan kan thu kan ziak kan soi du kan soi vek nuwa to ba irin tlak te kan han tia kan ming kan ni na ang te kan han soi chau thina amai ro chu pola hian a chin dan than tlang puya chuan chibe buk na hian ama ni na te ama ming te thailang jok thina di chu kan lek thon dan nen ain an lo na ani a ti chuan pathian du zonga Isua Krista tirkawa ko le kan una pa sos te na chuan atia chibe buk tu te kha asoya Krista tirkawa ko anin ti kher na chana hi pola hi tirkawa ni na hi ring hlel an lo om thin ani mai theya amai ro chu Isua zirtir so pani te zinga han tirko pola kha tel lo ma se juda te legend tel te inkara chanchin thahil tura pathian in arwat chanchin thahil tura ko ani a chuanin ring lel te an lo om thina wang khanin Isua Krista tirkawa ko ain ti deuh kher thin ani ti chuan sola hi pola hi sola ti te po ni thina sola le pola ti te ni thina then tam tak chuan na pian thar ma ming le pian thar nu ming emo kan lo ti thina ma se ani lawani sola ti hi chu a hebrai ming ani a pola ti hi arom ming ani a pian thar nu le kha thon vela hianin arom ming hi kan han hriat la deuh thina wang hian pian thar nu ming te po ang ve a kha kan soifia tel du boka ti chuan kan una pa sos thena chuan ati a sos thena kha a soi tel wang sos thena chungchang hi kan lo soi le bokanga sos thena hi in khom na in ho tu ani a amai ro chu in khom na in ho tu han ti hianin ring tu te khatiang ring thar ko ran ding thar te in khom na in kha ani lawa juda te in khom na in synagogue ho tu di na zo kani juda te ring tu ten ni lawa juda te in khom na in ho tu ani a in khom na in ho tu hi Bible hi mi pani kan muwa chu Chris pa pakhat chu Chris pa ani a Chris pa kha
in khom nei ho tu ani thina ma se alo pian thar ta ka ring tu te lo ni ta ka khanin sos thena hian atha ka ani po hi in khom nei ho tu ni a amai ro chu ani po hi bola rong bola te piang tharin ti khan ring tu alo ni chho ve le ta ani ti chuan chang li atanga chang ru hi kan chiar le anga Krista Isua a pathian khongai na in ne na pe ka wang khan in chung thuwa pathian he na lom thu ka hril fo thin ati a chang li a hianin pathian khongai na in ne na pe ka wang ha in chung thuwa pathian he na lom thu ka sei fo thin ati a pathian khongai na chu pathian chan dam na ti te point sei la thome Krista chan chin tha a thi na te phu ma om na te thole na te ani a FSC kwa mi ten he na le khathona po rin na wanga khongai nai chandam indi ati ang chi te kha ani a chuwangin chandam na hi pathian khongai na ti in a soi theyanga ti chuan korin khuwa ami ten korin kau khan ho ten pathian khongai nan lo changa pathian chandam na an lo chana wang khan lom thu ka soi fo thin ati na ni changa na hian engkima thu soi tin renga le hrian na tin renga ama chuan ti ho saka in om thuwa khan chu tiang in Krista thu ka hriat tir chu nang ma ni ya ti nge a om kha ati a korin ko ran ho hi kong sang sang in mal som na andonga thu sei konga te hriat na konga te ti khan na sa takin ti ho sakin an omani tharau tong hriat lawa tong theina te tharau thilpe sang sanga te an rau a tharau ko ran ti thei deuh tho an di a korin ko ran te hi ti khan thu sei thiam tak te pon oma kha tiang khang ko ran kha tiang thuwa khan ho sa a engkima thu sei tin renga le hriana tin renga ama chuan ti ho saka in om thuwa khan atia khang thil chang ranga pathian in mal somna pe ka khan Krista thu hriat ti chu nang mania ti nge a om kha pathian in a pe ka wang khan pola lom a chan chin tha ama kal tlangan don te chu than len pui tu le ting heta an om wang te chuan pol hian pathian hena lom thu a soi fo thin ani ti helai chang a hian kan mu ani ti chuan chang sari atanga chang kuwa kan chiar le anga chu ti chuan kan lalpa Isua Krista in lar na nga kin thil pek renga in hlotling lo love ani chuan kan lalpa Isua Krista nia chuan sei sel bawa in omnan atop hengin atinghet bok ang cheu pathian afapa Isua Krista kan lalpa pol na a ka kaulu tu cheu kha arin omani ati a heta lalpa Isua Krista in larna ti de lalpa Isua Krista ni ti hi Isua Krista local le na soina ni a soi thil thu mun soidan chrang me ni ti kha kan han soi du ani ti chuan heta thil pek renga in hlotling lo love ati te thil pek ati hi Greek tonga charisma he ani a chu tharau thil pek ti na ni a chung chu i chi hang te pon ajuk soi theyanga chan dam na atan ti te mishing in thiam na le theina kan nei zong hi ti te poda soi theyanga korin thon khat na bung som pan ni a ring tu te ne na tharau thil pek a soi hi ti te point a soi theyanga khatiang thil pek chang hanin lo teng lo ve ati ani ti chuan chang som thuwa kan kal chho le anga chang som pakhat tin unaw te u in za in thu mun in soya in jinga in thenna renga om lo na turin ril rumun khat le ngai to na mun khata fel taka in som tlat jo na turin kan lalpa Isua Krista ming ka ngen a cheu ka unaw te u in chungchang thu in jinga in hnial na te om ti kloi hung te chuan min hril ani atia ko ran kha pathian thil pek dong in mal som na dong in hlim takin om ma se huna local chuanin in ti thiam lo na te enge mo har sat na neu te kha alo om ve ani ti kha a hriat a ti chuan kloi chung ten na tangin pola hian chu tiang neu ko ran chunga alo omani ti chu alo hria kloi hi
Bible hian a chanchin hi kan hmu hnem lutuk lawa ma se engemaw eizonna wanga Corin le FSC kwa karton reng khatia zin ton reng kha ani arin oma chumi vela tang chuanin tirko pola po hian Corin chung kauran chanchin hi alo ria ani cha som pani tanga som sari hai hi ani ka ti chu mitinin kei pola pol kani kei zong apola wa pol kani kei zong kifa pol kani kei zong Krista pol kani inti hlom hi Krista chu thenin omem ni ani lo le pola minga baptisin in omem ni Krispa le gaya lo chu in jinga mi tuma ka baptist lo chu wangin pathian hen alom thu ka sei thina ni chuti lo chuan mi in keima minga baptist in ni emo anti dange Stefana chungte ero chu ka baptist boka chung lo chu mi dang ka baptist emo ka hrelo Krista chuan baptist turin mitir si lawa chanchin tha hril turin mitir zok ani thu finga hril lovin chuti lo chuan Krista cross eng ma lawa an chantir da ange aran ti ani ti chuanin kauran a Corin kaurana har sanna thleng chu chang som pahnih thu hla hian aran fiata a Chloe chung ten hena atanga fiat kha eng har sanna nge ti kharun sei fiata ni a thenin ke chu pola pol kani anti a thenin ke chu apola wa pol ke chu kifa pol Krista pol lamtang ong khanin kauran kha anlo oma in tender na in king hau na in dial na thu neu akha e an ni nan ti chuan ke ni kan di lo tiang chivel po kha ani me the kauran chunga har sanna alo om ani chumi chung chang tu chu soya heta hianin hei ke chu pol ti hia pol hi Corin kauran ran phun tu ani a hele khathon jiak tu kan je lai mek jiak tu hi ani a ti chuanin kifa pol kani ke chu kifa pol kani anti hi kifa ti hi petera ani a iswa zertir jinga mi kha ani hi iswa zertir jinga po aphu saber ani a Corin khuwa hian awakal le kal lo chu a hriat chia lawa amai ro chu Krista zirtir ani wangin aphu sapol ani wangin milar tak an hriat lar hangai san tham kha ani ve boka tin Pentecost ni ya khan thu soiro pui tak mai si mulen sual ngai dam nan Isu Krista min baptisma changru ti soi tu te kha ani a ti chuan Jerusalem khong puya te kha tiang han chi khang khangin thu asoi ni petera hiang chu wang chuan angai san ve a kei hi kifa pol kani hanti na tham ani ve bok ani kifa kan ti hi petera ani ti kha kan soi du a ti chuan keizong Apollo wa pol kani ya Apollo wa hi Alexandria khomi mi fing le khathiam tak ani a thu soi thiam em mai ani a e thu shilin ani hi FSC khuwa te Corin khuwa te hian azin thina thanem nga takin pathian thu asoi bok thina ni speaker ro pui tak ani chu Apollo wa chu ti chuanin an speaker ber an ngai san em te chu ngai sang tu le zui tu tam tak ani ve don na tran tu tam tak khatiang hang ke chu pola ka tran jok ke chu petera ke chu kifa ke chu Apollo wa tivel kha an den chen sa ni ome mi chen khat te chuanin Isu aming te po lam chok in ke chu Krista pol kani te an ti vele top te po andianga helaya hian khatiang khanin pol sang om khop khan Corin kauran kha setanan alo be ve na sa ani ti kha kan han sei du a ti chuanin pola hi helaya hian athat ve em na chu pola hian Krista le gai le Stefana chung de chau a baptist thu kan han mu a chu a baptist chung ho chau chu ka baptist wangin kalomani ati hial ani a chan chu pola khan an vai khan baptista se ama khan ngai sang don lutuka e pathian ang hian an biang ti kha alawani pola hian in athen khat khang ke pola pol kani lauti ma selangin e pol vadina khatia ho than nei kha adu lo reng meya ko than ho te zinga in ngir ho na kha pola hian adu lo ani chuwang chuan ama pol te po kha vatan big o mania le kha te po kha vathon se engemo until tina to te po kha va pek om tak kha ani lain amero chu khatianga pol sang kha adu lawa ama pol om nge po chu adu lawa in tension na om lo tur khan adu ani chuwang chuanin i mitlem te in zinga khan mitlem te chung ho chau chu gaya te
Chris ba te Stephen chung te chau ka baptist awang hang kalom em ani in zawai phe ko chon ron baptist chewila atia I thil poi mihring taka thil poi kha a thin jok a hlo awang khan alom ril ru jok ani chu amai ro chu heng ho chau hi tir ko polan ka baptist ati wangin korin ko ran hawa hian baptisma changlo tam tak an ti na ani chuang lawa midang puta rongpol tu tam tak he apol lawate po anvalut ti kan soi zo che kha ka tiang han rongpol tu tam tak an lut boka heng ho puta hian baptisma chu an changang ti kha arin thei ani ti chuan Krista chuan baptist turin mitir si lawa chanchin tha hril turin mitir jok ani thu finga hril lovin chu tilo chuan Krista cross chu engma lawa an chantir da ange atili a pola hian hai hi pola hian baptisma hi azuk soinet na ani lawa baptist turin mitir si lawa baptist turin atir lawa chanchin tha hril tur atir ani a ti chuan chanchin tha Krista thi na te phuma om na te a thole na te chan dam na chanchin tha pathian khongai na chanchin tha kha a hrila a thu hril ringa zom te khan baptisma an lo changmai thin ani kha wang khan tuma ka baptist ngai lo ti emo ka thu hril ring te po chanchin tha ring te pon baptisma changai lo tin a lampang ani lawa tin helai thuwa asoi a hianin baptist turin mitir si lawa anti kher na chana kha chu ama kan sei to gayate Stefan chung de chau baptist ka baptist awen kalom em ani atia juk soi warle na tui ni na tong kam ani a baptist turin mitir si lawa ron baptist vek chewila ka inti thei do na kai ma pon nang mani pon mi ngai sang do na ka pol oma in lo dunga ka bo ruak lian viawanga midang in lo ngai thei lo palang ti a hlo na a sei zui na atui ni na ang ani baptist turin mitir si lawa chanchin thrahil turin mitir ani ati hi kha polaril ru hi a thakup meya tun laya mitam tak ke ni te phei chu ni la ho tu ni te alo nuam ta a min chan tu tam tak ko ran chunga kha lo om ta se ke chuan ani hi ka du min han ta se chu kan lom viau meang bo ruak len te powar nai te kha kan du ani amai ro chu bola chuan Krista aro puina min an hlia don ai chuan Krista khong ena min an chan lo pha don ai chuanin khang zong kha a hnol ngama ko ran chu ko ran takin omro se ti in a thira ama tan tu te khom mia lo ma selang Krista an din nge chuan a tha chuwang chuan in pung khat na tha nen kha ko ran kha om se in mangai ton na nen lungrual takin thu khat vua in om sela ti kha pola du dan ani a chung na chu pola hian thil tam tak min zir tir ani helai thu hian ti hi kan sei du ani ti chuan pola hian Greek mi te ngai san zong anga thu hril le fing tak le thiam taka chu sei atum lem lawa pathian ya pe anjela thu hril kha atum mai zo ka thumol mang tak dang cross thu chu mi ten fiale chian taka sia thei nan thu ril pui mang lo fiale mo takin thu a sei jok thin ani ti khan an chiat thiam thei dan turin thu a seya Krista cross eng malawa an chantir da ange chanchin thrahil turin mitir jok ani thu finga hril lavin atia chutilo chuang Krista cross eng malawa an chantir da ange atia thu fing pui kha ron seila thuril pui kha ron sei taila pathian ro puina kha ke ma hang ka hlia thei ka thu sei thiam na manga nang mani khan Krista in lorin kha a thaber chuang lawa amai ro chu thumol te poni se Krista in lo mu fia pha theina turen chuan ke ma kha Krista hlia tu Krista ro puina hlia tu kan ni kha a thalave atina ani ti chuan eng ma lawan chanti da ange ti in aron soya ama chu ain pha niam hle Krista kham se jok se adu ani khang kha voina kan jir lai te chu ani a ti kha kan jir lai thu a te chuanin atir lama chimei buk na te an ron oma pathian ne na tamal som na tam tak korin ko ran ho khan andong ani ti kha hriata thu sei the na te tong hriat lawa tong the na te ti kha mal som na tam tak kha andonga amai ro chu huna lo kal zela khanin ko rana in hir ho na te
chumi pol kan ni ti na te alo om ta a khang kong a khan ti ko pol hian an fuya pol om su thu khat mu in thu sei chu thu mun ro se ti in khang bo ro kha a han thel ani ti kha kan sei du a kha jong kha voina kan zin lai ani a kan zir chua te hi kan chiat chuak nge rong bol tu te hian pathian in min ko na zon hi kan hre chiang hle tur ani ati a ti ko pol apon a rong bol na zon a hria a juda le ring thar christian te gentil tin kara ko ani thu kha a hre chiang em ani ami thiang lim ni turing ko ran te christian min ko ti a pathian khong ina chan dam kan dia wang hian pathian ne na lom thu sei fo tur kan ni chan dam na kan chana wang hi pathian ne na lom fo tur kan ni rong bol tu te hian ko ran ti chen zong in thu kan soin rong kan bol tur an lawa in phum khan na the na the top kan chwa jok tur ani ti a ni e rong bol tu te hian in ko ran ti chen zong pol om zong in ngir ngau zong kan rong bol pui te min an ei lo thei zong te rong bol tu tam tak te phe chu kan rong bol pui te min an real hian kan lom jok emo ti mai tur hian kan lom thina khang kha a thalo em a kan bible a po lalpan aten jong taka om ati kha khata khanin mi in kara in rem lo na tu te kha an tel bok ani chuwang chon rong bol tu te hian ko ran ti chen jong in thu kan soin rong kan bol tu ran lo in pum khat na om the na the top kan chwa jok tu ran ni ti kha kan soi le dua tin point nga na hian hruai tu te chuan hruai tu te hian mangai na tak nen ko ran kan en kol tu ran ni ti hi bola nu na tangin a hriat thei ti a ko ran hruai tu te hian mangai takin he ko ran hi kan en kol chho zel tur ani bola po hian a ko ran phun korin ta chu ral khata tangpon awa ve em a har san nan to pon ti hian le kha thonin awa fuya amal so nan dona pathian hena lon thu te asoi thina khatiang kop khan ko ran hi amangai ani chuwang chuan kaini po in rong bol tu te hian ko ran hi kan mangai le tur ani kan thuan ti rik te lalpan kan zatan malmin sob sakro se